como ejercicio primero. Entonces miren, yo aquí tengo a mi jugador. Entonces, tengo una música de fondo, ¿de acuerdo? Y además de esa música de fondo, yo quiero que hagamos esta primera parte. Y es, cuando yo vengo y toco acá, miren que suena la música de un dragón. Y si yo salgo, se burla. ¿Listo? Entonces está la música de fondo. Y aquí está. Entonces entra el dragón. Y si salgo, se burla. Entonces, ¿cómo hacemos ese proceso? Entonces, empecemos con nuestra escena de arranque. Aquí la tenemos. Lo primero, tenemos aquí nuestro jugador y tenemos nuestro escenario, nada raro. Para poner la música de fondo, muy sencillo, eso ya lo hemos hecho. Voy a crear aquí entonces un objeto vacío que tenga, que lo vamos a llamar aquí audios. Listo. Y aquí pues voy a crear otros dos objetos para que sea entonces digamos aquí música de fondo, fondo 1. Voy a crear otro vacío que voy a llamar aquí música de fondo 2. ¿Sí? Ya ahorita les muestro por qué pongo 2. Y voy a poner otro también, simplemente pues para que sea más fácil de ver. Aquí le vamos a poner aquí sonido del dragón o del monstruo. Bueno, dragón. Y aquí otro vacío donde sea sonido del, de la risa. ¿Listo? Entonces, ¿por qué creo esos dos? Miren, digamos aquí en tema de sonidos, pues tengo la música de fondo que es esta. ¿Listo? Tengo esta música de fondo 2 que es el ambiente. ¿Listo? Y miren, aquí está el del monstruo, el dragón. Y aquí yo tengo la burla, la risa. ¿Listo? Todos estos audios los saqué aquí de este sitio de Freesound, donde pues obviamente digamos ahorita con propósitos pues simplemente de explicar, pues no estoy usando nada de manera comercial y pues no encuentro muy buenos recursos ahí que le pueden llegar a servir para todo este pedazo. Entonces, acuérdense que pues que necesitamos nuestro audio clip, nuestro audio source y nuestro audio listener. O sea, acuérdense que siempre vamos a tener la estructura básica de tener este pedacito acá. Y es el archivo de audio que yo cargo, el que lo reproduce, o sea, el emisor del mensaje, y el que lo escucha, el receptor, el audio listener. Entonces, nosotros habíamos visto ya también que Unity, siempre cuando tiene una cámara, la cámara siempre tiene el audio listener. O sea, ahí está ya la oreja que lo oye. Y cuando yo llego y cojo un audio de estos, entonces digamos aquí a música de fondo, miren que ahorita pues música de fondo no tiene nada, pero yo vengo aquí a música de fondo y vengo y le arrastro y le pongo este audio, él de una vez crea un audio source y en el audio source está el audio clip que le está sonando. Entonces miren que ya digamos ahí está el primer tipo de sonido, que es el sonido de ambiente que se reproduce de una, tal como lo hablábamos acá, que nosotros tenemos tres tipos de audios. Uno es el ambiente que suena allá atrás, ¿listo? Y que digamos ese se reproduce ahorita de manera automática. Apenas se carga o apenas se pone el objeto en la escena, o sea, apenas se carga la escena o apenas se pone algún objeto en la escena, empieza a sonar. ¿Listo? Ahorita tengo esa y aquí en música de fondo 2, miren, voy a poner esta, le puedo poner aquí un play y ahí no suenan los dos. ¿Listo? Yo puedo jugar, digamos, con el volumen ahorita desde acá y ya tengo ese pedacito. Esta es la parte más sencilla. Solamente venga, voy a hacer lo siguiente para que no nos quede tan... Pues bajamos el volumen a ambos. Listo. Ahí ya lo tengo, digamos. Entonces 0.3 y 0.3. Listo. Entonces vamos a poner aquí esos dos valores, eso más o menos para que no se nos coma tanto sonido. Vamos a oír lo otro. Listo. Entonces ahí, esos son sencillos. Ahí ya podemos meter nuestros audios que se reproducen de manera automática. Ahora hagamos el tema de, venga que lo activo cuando toca algo, por ejemplo. Entonces voy a hacer aquí, voy a crear aquí un objeto 3D, un cubo. Y este cubo, lo reseteamos. Aquí lo tenemos. Entonces vamos a mandarlo para acá.
Y este cubo, entonces venganlo, me acerco. Esta es la zona que va a venir a activar el tema de, digamos, de cuando yo entro a esta zona. Entonces voy a coger aquí, lo escalamos, lo hagamos mucho más grande. Listo. Lo que me interesa sobre todo es pues saber que lo voy a activar es cuando lo toque mi objeto aquí. Y como lo que yo voy a hacer es que se dispare, que sea un is-trigger acá, miren, acuérdense, muy importante, y es el tema de, como yo esto para que funcione con físicas, pues tiene el collider, pero necesitamos que tenga un rigid body. ¿Listo? Eso es súper importante, si no, no nos va a funcionar. Entonces, ahí yo ya tengo entonces el que va a entrar a disparar el audio. Para que no se vea, simplemente yo le quito el Mesh Renderer y pues ahí está ubicado mi objeto, tal cual. Entonces, miren, ya aquí yo tengo mi jugador. Lo que voy a hacer es que cuando venga y toque aquí, quiero que se dispare este audio, el del monstruo. ¿Listo? Entonces, ¿cómo hacemos eso? Aquí lo vemos desde la presentación. Tenemos aquí como nuestra parte básica y es, podemos crear unas variables, ¿sí? Que sea, que me sostenga cuál es el clip de sonido que yo voy a utilizar, que es mi archivo, el audio source, por donde lo voy a reproducir, y ahorita, digamos, en este caso del evento, pues tenemos el onTriggerEnter, que entonces sabemos que le pasamos la clase de collider que lo voy a nombrar al que toco, que él guarda todos los datos de a quien estoy tocando, y le pregunto, ok, entonces, si al que yo toco es ese cubito que voy a llamar activador dragón, pues ¿qué quiero? Que a través de este audio source, de este, reproduzca el archivo de sonido. ¿Listo? ¿Cómo lo reproduce? Entonces, estos reproductores, o sea, los audio source, tienen un método muy sencillito que es muy bueno, que es play one shot, al cual le tengo que pasar cuál es el archivo de audio que yo quiero reproducir. ¿Listo? Entonces, hagámoslo e implementémoslo. Entonces, cogemos a nuestro jugador, le vamos a crear aquí un componente nuevo. Entonces, le vamos a poner audio jugador en clase. Listo, lo creo. Él obviamente me lo crea aquí dentro de la carpeta de assets, está afuera. Lo voy a poner aquí en scripts. Listo. Entonces aquí lo tenemos, audio jugador en clase. Venga, lo abrimos. Y entonces miren, entonces, pues voy a coger ahorita este código de acá. Lo copiamos y lo pegamos de aquí. Tururún. Vengan a ver, revisamos el tema de este if está con este está con este. Y este no me está cerrando este. Listo, ahí ya tenemos entonces estas dos cerradas y estas dos cerradas. Entonces, bueno, entonces miren, revisemos. Creamos entonces la variable pública para poder acceder ahorita desde afuera. Entonces ahí cargo cuál es el sonido audio que yo quiero reproducir. El audio source es, miren, el audio source pues ahorita es lo que se lo creamos a nuestros audios. Entonces miren, pero es como el audio source que se creó aquí automáticamente. Y ahorita lo vamos a crear aquí en el otro. Y aquí está el evento del onTriggerEnter. Entonces, si al que toco se llama activador dragón, entonces vamos a coger y este cubito, pues le vamos a poner ahí ese nombre. Entonces, él va a venir y va a reproducir estos elementos. Entonces, veamos acá. Ya tenemos dentro para nuestro jugador. Aquí tenemos el tema del audio jugador. Guardemos. Audio jugador en clase. Listo. Aquí nos toca entrar aquí a definir. Listo. Pero entonces, mira, entonces aquí nos toca decir, bueno, listo, ¿cuál es el sonido que yo quiero que suene cuando dispare ese elemento? Entonces vamos a poner aquí el monstruo. ¿Listo? Y el reproductor de sonido, entonces, ¿cuál va a ser? Entonces, para sonido dragón, le voy a poner aquí también un audio source. Miren, aquí lo tengo. Aquí tenemos el audio source, que es el componente que se encarga de cargar ese audio y reproducirlo. Entonces ya se lo puse a este elemento de sonido dragón, mire que él ya lo tiene, por lo tanto, entonces ya aquí dentro de mi jugador, yo le puedo decir que el reproductor de sonido sea este audio source que está aquí dentro de sonido dragón, para así tener cada uno como en su propio canal y pues poderlo aplicar más fácilmente. Entonces guardamos, reproducimos, vamos para acá. ¿Y qué pasó? No me sonó. Entonces, entremos a revisar a ver qué nos pasó ahorita. Entonces, tenemos aquí activador dragón, tenemos aquí su rigid body, tenemos isTrigger, quitémosle
en, Use Gravity, pongámosle Kinematic. Van a ver si de pronto venía de esa configuración o si no, ya miramos aquí el código. Entonces bajamos aquí a mi jugador. Ahí está. Y cada vez que yo entre ahí, lo reproduce. Ahí está. Lo que pasa es que no estaba yendo para abajo ese cubito. Entonces simplemente pues al activarle el Kinematic ya entonces deja de aplicarle todos los movimientos de la física que vienen en todo el motor. Y entonces ahí ya lo empieza a detectar. Recomendación aquí simplemente pues por cuestión de tamaño. Pues obviamente pues necesitaría que fuera un poquito más grande. Ya lo tenemos así. Para que no se nos salga tan fácilmente, pues obviamente pues yo puedo hacerlo del tamaño del piso. Y pues ya si ahora lo que yo quiero es que también, digamos, cuando yo salga de esta zona, reproduzca el otro sonido, pues hacemos el mismo proceso. Entonces, miren, cogemos y creamos otra variable. Venga, pues voy a hacer lo siguiente, solamente para no demorarme tanto. Voy a coger el de referencia, entonces mire, tenemos el de entrada y el de salida. Entonces tengo estos dos, entonces el de entrada y el de salida. Aquí entonces voy a poner el reproductor de sonido, puedo hacerlo desde el mismo reproductor si yo quisiera, para ambos, ¿listo? O sea, puedo coger el nuevo reproductor de sonido si yo lo necesito. Y entonces, ahora sí, miren, aquí está el on-trigger. Entonces cojamos Enter y el on-trigger exit. Entonces voy a copiar este pedacito, voy a ponerlo acá, lo ponemos aquí. Entonces digo, ok, si al que yo toco es el activar dragón que quiero, que reproduzca cuál. Entonces en este caso ahorita, entonces venga, borremos el que teníamos anteriormente. Y voy a borrar ahorita este pedacito, que esto es un ejercicio un poquito más adelante. Listo. Y entonces llego, mira, el sonido de entrada y el sonido de salida. Si yo guardo ahorita, bueno, entonces pues aquí en este momento, pues vámonos para mi jugador. Entonces, ¿cuáles son esos dos sonidos? Entonces, el de entrada va a ser, apenas yo entre, va a sonar aquí el monstruo. Y apenas yo salga, va a salir la burla. ¿Listo? Y entonces miren, que entonces aquí ya tengo eso. Entonces, cuando haga el on-trigger enter y el que yo toco es el activador dragón, él va a reproducir una vez el archivo de sonido de entrada, que en ese caso es el de monstruo. Y ahora, cuando yo deje de tocar esa cajita, cuando yo salga, entonces si el que yo estoy saliendo es activador dragón, entonces el que voy a reproducir es el archivo de sonido de salida, que es la burla que yo tengo. Entonces guardemos, y miren que ahorita en este caso ambos están usando el mismo audio source. Listo, o sea, miren que ahorita estoy usando, o sea, en este caso pues que yo solamente definí un audio source dentro de mis scripts y tengo ese sonido dragón, pues ahí lo puedo aprovechar para reproducir los dos. Entonces pongámosle aquí play, vamos para mi escena, ahora salí. Entonces es como que estoy entrando al castillo, se da cuenta el dragón, entonces me dio miedo y entonces me salgo y se burla. Y listo, ahí ya tenemos, digamos, la parte básica del audio de Unity. Entonces empecemos por esa parte y ya ahorita seguimos con la siguiente.